iti masakbayan. Ti napalabas, siningir ti bakla ni Magda iti utang na kanirihina. Ngam saan ang nagbayad daytoy? Saan ang nasaya at ti panakisarita ni Magda iti bakla? Isuan na tong pana daytoy. Nagtalin adlat tamat ang napakumbaba ni Regina. Nga uray saan ang nasaya at ti inararamid ni Magda kankwana. Kalpasan ti manu atawan, nakaunong da Elmer nga agasawa iti kwarta. Isu apanggap da nga agbirok iti lote agatangan da. Naamuan nga ron daytoy ni Nana Rosa. Isu anak unana a for sale ti lote ken balay a papaabangan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit iti imaka. Ditoy drama tayo ti Masakbayan. Nasaya at matno kasta. Nagbiit naman anak kaurnong. Ay na, huwin nga rod, Nana. Nagagat da ngamin nga agasawa. Huwin nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito. Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, Nana. Ay huwin gayam basang. Saludsudam to man kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gati-gatangan da. Ha? For sale da ito ay? Wen, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday iti abroad, nga ilako min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy iti UK, iti kamin probinsya nga agnaad. Ay, alang arod, ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ha? Wen basang, bareng kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale da ito'y balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Isu ti imbaga na kanyang idikalman. Ay, kasta aya? Nagmayat ko maday ito'y agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo anasayaan. Ay, kasaritak tuman ni Elmer, inton malam. Ulinsan, tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wen, for sale gayam da ito'y balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na, sayang. Kurang ti ornong ta. Ay, wen nga rod. Ang padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wen man ngagpayso. Anya ti amuta nga eh. Amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wen nga rod. Ay, sapay la kumaa. Agi na naak pay biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan apanagnaidyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtalaka kada kayo. Umanugotak iti kunayo at 2 gives. Ha? Kasta ka din, Nana. Ay na, agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapoy ti UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti da iti abanag. Kan apag isuntumatan apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang da iti balay. Iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik ita, bakat? Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo ito nga agab-abang? Bakat. Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at trabaho.
aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Puno dayta, naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang tunda ito'y balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laengen ti urayan. Saanen ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka dinana? Kaya ti asawan? Pumanaw kaming tumutan dito'y? Dayta ti jak masungbatan. Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anasken amabayadan amin dagiti abang anadilay. Awan pa'y ngamin kwartami. Ngam sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, nana. Alang nga rod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, nana. Ay na, nasken amang sapol kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya? Iso anasken ang mabayadan tayo, di 3 bulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Saan na bale? Ibayad ko lang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mi ita, friend. Sapay nagriga ti mang sapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugimanan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya tao. Umakar ko mga road iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, win gaya, minsan. Anya nga tinagsaritaan nyo kanina na Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmar at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten. Man-mano, tikas kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Kat mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da kan lote. Saan pa'y, insan? Urayin tayo kanupay di anak na sumangpat nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Datayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita, tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaranda. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, adaya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng, takay kayat dati agabang, ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali day ta Regina, iso asanda nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Isumot ko na ni bakla. Iso nga amok nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaranda no bilang laeng. Apay nga inayapan nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ro ti ibagam?
Salud-sudak ko man no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken ka dayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ro ti plano ita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan nakapumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay, dayta nga ron ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw laangan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon adya gimatang iti dayti abalay. Wana, barang agpaabang matlaang. Di jay kayo latta. Ay, sapay la ko mga ruta kasta, friend. Ay na, nakitak itay. Simbang peten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay nataayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay day jay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wan sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man mat. Ay katuna, aginana ka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inaldaw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati nanam. Tauray siya, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa nga daka dito'y, Regina. Apay, di ka kadinapan nagugas iti karots? Wano, awanan ti karots ang maugasan. Ha? Itaman pa akong diwalis ka ditoy. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw ditoy. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, Manang Magda. Di ka mat-an-anwan Bigbigat, ngam kastamat tanti ibagbagam. Mas dawak lang amin. Taitala ang akong diwalis ka ditoy. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa? Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wala na. Saan kami anapan? Kinapudno na. Padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wala na. Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Sige, Nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang jekabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ita. Sige, Nana. Umay kami iti asawak. Anya ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa kanda Regina nga agasawa. Papagayam, di uliwayan adenggen ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon.
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.